a lot of fuss, and I say, wedi bod ymwneud i'r Olympics a cwbl. A wedi lan yr Olympics a wedi tri boi yma'n tri am i mewn. Carwyn John, Bill Trefawr a Dennis Butchwr. Tri am i mewn i'r Olympics am ddim. Fel maen nhw tri al neu bod pech. Maen nhw tri am i mewn i'r Olympics a maen nhw'n lan at ei et. Maen nhw'n tri am i mewn, maen nhw'n gweud, can we come in? Gallwn ni do mewn? Na, na, sy'n ticket a chi, diolch chi ddim mynd o mewn. Oh, maen nhw'n dod tri o'n nhw'n sefyll mynd i mewn o crymns, beth i'n mynd i wneud, boys, sa'n mynd beth i'n neud nawr, sy'n ticket a ni sy'n mynd i mewn. So bod tri o'n nhw'n gweud, reit, ewch chi'n ffordd nawr, ewch chi ffra, os dewch chi benod mewn, pob lwc yn joiwch, na fe. So cwbl iawn, mae Carwyn John yn edrych mynd i a mae'n mynd, beth siwta i mewn nawr, siwta i mewn, mae'n gweld, mae'n gweld top bin, chyl, mae'n grabo top y bin. A mae'n mynd lan a mae'n mynd, Carwyn John, Pryden Fawr, discus. Mae nhw'n gadle mewn. Mae nhw'n mewn o fe yw e. Wedyn, a Bill Trefawr ych chi. Mae fe'n edrych rownd. A mae yw'n just yn cerfau mas a mae'n gweld pwysio scaffald. A mynd lan a mae'n mynd. Bill Trefawr. Pryden Fawr. Pol Volt. Mae nhw'n gadle mewn. Nawr mae Dennis Butchwr. Yn cerfau rownd. A mae'n meddwl, wel, mae'r doi boi arall yn wedi mynd mewn. So mae'n cerdded rôn a mae'n just yn cerdded mas. Mae'n gweld pisio bab weir. A mae'n grabo'r bab weir a mae'n mynd lan a mae'n mynd... Dennis Butchwr. Pryden Fawr. Fencing. Nawr, wedi i'n dref o bus pwyd o'r nod lan i Bath. Ar trip yna fe. Lovely. Weekend. Ach. O, aros yn hotel posh. Ni yna beth waith. A o'n eiste, o'n i am yw mynd i, a wel awr fach off dy fe, so wedi si, a i'r sona yna fe. Lawr i'r leisure facilities, mewn i'r sona, o'r tri boi yn eisiau bwys fi mynd i. Eiste neis nawr, o, o'n i'n dechrau hwysi. Ac o sŵn ma'n dod. Y crymys wedi si, beth yw hwnna? So, o'n i edrych draw, ac o'r boi ma'n mynd, ha ha! Chi'n gweld hwn, mae'n gweud? Hwn yw'r technology mwyaf sy'n gael yn y byd. Chi'n gweld mae rhwng yn dwy bus sy'n mynd in, dwi'n lli siarad â pawb, a la negeseuon unrhyw beth o hwn. Oh, briliant dwi'n meddwl. Mae hwnna yn briliant. Cwbl nawn, mae pob un eisiau naeth y dywel. Ti deg mynd i mynd i bo, sŵn arall. Bip, bip, bawo, bip, bip. Fela, credwch chi mi do, na beth we'r sŵn. A mae boi mae'n codi lan mae'n mynd. Chi'n gweld hwn mynd in? Hwn yw'r peth mwyaf y blogau sy'n gael, mae'n gweud. Wedi bildro mewn i'n law i'n mynd in, mae da fi peth dwi'n lli wneud unrhyw beth o hwn. Dwi'n lli dref o'n ngar, troi golau ma'n getre, troi heating ma'n, al y negeseuon. Mae hwn yw'r peth mwyaf poblogau sy'n cael ar y market. Oh, fascinating. Oh, wen i'n eistedd mynd i nawr, wel, wen i'n gobsmacked. Oh. So mae beth i 5 munud i fi'n ebo, mae'r boi drws ysaf i'n mynd i'n eistedd bwys fi wedyn wisi. So mae fe'n cerfau masgol, a dwi'n meddwl, na fe, mae di mynd, na fe. Si dwy fi ddim yn ebo, mae'r boi bach yn dyn ôl. A pisio y toilet paper ystig o mas o mynd. A o'n i'n meddwl, well gofyn hwn beth sy'n bod. So dwi'n gweithio, just un cwestiwn bach gloi ti'n mynd i nawr, just meddwl, mae toilet paper ystig o mas o dy myna. Odi e fod na? O, di o di, mae'n gweud, ffacs yn y rhwy hwnna. Wel, diolch yn fawr iawn iawn i chi am y croeso a gweithio newch chi'n joio y gweddill yn noswaith. Diolch yn fawr iawn i chi, a nos da.